Nijang Karbiang Long Dongka Mukang Baisong Stadium along Nithom Aparman Second General Conference Ronghang Nokhum Chingrum Amai Kijutsi Arni Karbiang Long Autonomous Council CEM Akehai Dr. Tuliram Ronghang Chitongdun Mesen Pen Pachun Pon Bangso Amai Long Ronghang Nokhum Do An Chingrum Pen Iprang Koson Se ke Paprang Dun Jima Chithan Chimun Pon Rinti Bangso along Karbi Anglong pen angtan kaprek pen Meghalaya Sonitpur Bisonat lapen kaprek ahawar pen nang Chitongdun Pini la bangso ajay mek along alohi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang EM akehai Madhuram Lekthe MAC akehai Hetsing Rongphar akehai Abhijit Ko akehai Johnny Temung lapen West Karbi Anglong BJP President akehai Pradip Ronghang Non kedobom Karbi khai Aricho Ramsing Ronghang Anparta Pinang an man peng kedotum Chitongdun pen alir pidun Dr. Tuliram Ronghang pen kaning jeke Karbi akai angbongta kachi sorsar chimintor ington nangpo lapen koson si Karbi kurpho angbong kaching room jima than pachinipon lapen kidam tang Karbi Anglong Autonomous Council pen Karbi khai Richo Ramsing aphan hemkonglong piponlo lasi pining sita kathar pura aphan ihum hemkonglong pipon po pota birta than pachinipon lapen tiripi ahin pen kachuning ri alo pipon bangso along kijong pon tiripi ahem aphan non bihu jude longle chiri hini pipon po West Karbi Anglong pen Gretson Timong report News 18 Difu Nokhum ningkan esek amai pijak dulu deng hini ronghang nokhum cingrum amai si pinida bangke dongkam malong si gitu lasolong nilifan tanang hang si banpeng albiya son hang si ketong lo je niliki pudan kachoniri bangke ronghang nokhum cingrum amai dia son kali Karbikur fodo karbitung ke lijang kungjang hanjang tungjang la karbikur fodo me tum ningi sipet pen situm klaim nangji karbietum ke ilutum ke kacewar kacitia thai ave ningi sipet pen jong si klaim lo jara sayang deng tame ilutum chunbek ge ningi sipet jong si klaim lo pulong de karbikur fo jong si ningi sipet pen kecok ci anong si cepekeng pembom cepekeng pembom klaim rapet pulong te ilitum ajilding pen kemang hemprek na militum long vekti lasi hemprek det kali kacing thora sayang deng tame anso se ilitum klaim pon honji lapen ke kipunia we tum phandame morenga war sai pen chenglok akabrek sayang deng tame mithanga king mithanga charjao la sawar sai pen tame ilitum Karbi Autonomous Council pen tame ilitum rap honji da Karbi ang bong si Karbi atong take jumha kang bong si nang like teron nang like hanjang nang like ejang nang like tungjang nang like lijang nang like kronjang pulachu ji pucot pulong del tu mangke lake chok cedaji la sini lipini chuning riye bangke pinidat ronghang nokhum amai nikan segalong la solong tanili kadok we ara tumha chuning ri bangke iltum Karbi kulpo bangke ning sipet nangji iltum kecok ki an bang iltum cepekeng kon bom nangji lasi lalu pulong te iltum an suse iltum ladak Karbi Anglong arat aning ke hang ke mga kaman tami sitina sayang deng tamil iltum chunji pusini sampai halal ke man ke